Karua ni vola i Samuela, wase 21. Sa qai dua na dausiga ena gauna i Tevita, ka yabaki tolu ka veitaravi. A sa masu vei Jiova ko Tevita, a sa kaya ko Jiova, ena vuku i Saula ga, kei na nona lewe ni vale dau veivakamatei koya, ni sa vakamatei ira na kai Kipioni ko koya. A sa kacivi ira na kai Kipioni ko koya na tui, ka kaya vei ira, ia sa sega ni kawa i Isireli ko ira na kai Kipioni, era sa kena vo vei ira na Amoraiti. A sa bubulu e liu vei ira ko ira na Isireli. A sa segata ko Saula me mokuti ira ena nona lomakatakata ena vukudra na Isireli kei ira na Juta. A sa kaya vei ira na kai Kipioni ko Tevita, a cava meu kitaka ena vukumudou? Ka cava meu cakava me kena ibulubulu, mo dou vosa vakalougatataka kina na ivotavota i Jiova? A ra sa kaya vua ko ira na kai Kipioni, me kakua vei keitou na siliva se na koula mai vei Saula, se vei ira na nona lewe ni vale, me kakua tale ga ni vakamatei e dua vei ira na Isireli ena vuku i keitou. A sa kaya ko koya, a ka dou sa kaya, au na kitaka ena vukumudou. A ra sa kaya vua na tui, a tamata ka vakaoti keitou, ka nakita me vakarusai keitou, me keitou kakua sara ni tiko ena nodra veiyasana na Isireli. Me soli vei keitou e lewe vitu vei iratou na luvena tagane, ia keitou na vakalilici iratou ena mata i Jiova mai Kipea nei Saula, o koya ka digitaka ko Jiova. A sa kaya na tui, au na solia. A sa maroroi Mefiposece ko koya na tui, o koya na luve i Jonacani, na luve i Saula, ena vuku ni bubului vei Jiova erau a kitaka ko Tevita kei Jonacani na luve i Saula. Ia ko koya na tui sa kauti Erimoni kei Mefiposece, erau tagane ka luve i Saula, kei Risipa, o koya ka luve i Ea, kei iratou na lewe lima eratou tagane ka luve i Maikali, na luve i Saula, ka yalewa. O iratou ka vakasucuma ko koya vei Atirieli, na luve i Pasiliai, na kai Miola. A sa soli iratou ki vei ira na kai Kipioni, a ra sa vakalilici iratou mai na ulunivanua ena mata i Jiova. A ratou sa bale vata ko iratou vituvitu, a ratou sa vakamatei ena gauna ni tatamusuki sila, ka ni sa qai tekivu na tamusuki parile. A sa kauta ko Risipa na luve i Ea e dua na isulutaga, ka birika e dela ni vatu levu, me tiko kina na ivakatekivu ni tatamusuki sila, ka yacova na gauna sa tauci iratou kina na uca mai lomalagi. A sa sega ni laiva na manumanu vuka me ro vei iratou ena siga, ena manumanu ni vanua ena bogi. A sa tukuni vei Tevita na ka ka kitaka ko Risipa na luve i Ea, na watina lailai i Saula. A sa lako ko Tevita ka kauta na sui i Saula kei na sui i Jonacani na luvena, mai vei ira na kai Jipeni Kiliati. Era a butakoca mai na sala ni koro mai Peci Sani na tikina ka vakalilici rau kina ko ira na kai Filisitia, ena siga sa mokuti Saula kina mai Kilipoa ko ira na kai Filisitia. A sa kauta cake mai kea ko koya na sui i Saula kei na sui i Jonacani na luvena, a ra sa kumuna vata na suidratou eratou a vakalilici. A ra sa buluta na sui i Saula kei Jonacani na luvena ena vanua nei Penijamini mai Sela, ena ibulubulu i Kisi na tamana. A ra sa kitaka na ka kece ga sa vakarota ko koya na tui. A sa oti na ka oqo, sa qai vakamasuti na Kalou ena vuku ni vanua. A ra sa vala tale ko ira na kai Filisitia kei ira na Isireli. A sa lako sobu ko Tevita kei ira vata kaya na nona tamata, a ra sa vala kei ira na kai Filisitia. A sa malumalumu mai ko Tevita. A sa dua vei ira na luve ni tamata yago levu, ko Isipi Pinopi, sa 300 na sikili parasa na kena bibi ni nona moto, ka vauci tu vua na yaragi vou. A sa nakita me vakamatei Tevita. A sa vukei koya ko Apisai na luve i Seruaia, ka mokuta mate na kai Filisitia. Era sa qai bubului vei Tevita ko ira na nona tamata, ka kaya, o na sega tale ni lako kei keitou ki na ivalu, mo kakua kina ni bokoca na cina i Isireli. A sa oti na ka oqo, sa dua tale na ivalu kei ira na kai Filisitia mai Kopo. A sa mokuti Safi e dua vei ira na luve ni tamata yago levu, ko Sipikei na luve i Usa. A sa dua tale na ivalu kei ira na kai Filisitia mai Kopo, ia ko Elanani na luve i Jeeri Orikimi, na kai Peceliema, Sa mokuta na taci Koliaci na kai Kaca na dia ni nona moto, ka vaka na nodra kau na dautalesulu. Sa dua tale na ivalu mai Kaca, a sa dua na tamata yago levu, a sa tauya ono na iqaqalo ni ligana ruarua, ka tauya ono na iqaqalo ni yavana ruarua. E 24 ni wili vata, ko koya tale ga na luvena na tamata yago levu. Ia ni sa bolei ira na Isireli ko koya, sa mokuti koya ko Jonacani na luve i Semea, na tuakai Tevita. Sa sucu na luve ni tamata yago levu mai Kaca, ko iratou na lewe va oqo. A ratou sa bale ena liga i Tevita kei na ligadratou na nona tamata. Wase 22. A sa cavuta vei Jiova ko Tevita na vosa ni sere oqo, ena siga sa vakabulai koya oti kina ko Jiova mai na liga ni nona meca kece ga, kei na liga i Saula. A sa kaya ko koya, A noqu uluvatu ko Jiova, kei na noqu idrodro, na noqu ivakabula, na Kalou, o koya sa noqu kaukauwa, au na vakararavi vua. A noqu isasabai kei na ka kaukauwa ka'u sa vakabulai kina, a noqu vale ni valu cecere, kei na noqu idrodro. A noqu ivakabula, ni sa vakabulai au mai na ivalavala kaukauwa. Au na kaci vei Jiova, o koya sa dodonu me vakavinavinakataki. Ia ka'u na sa vakabulai kina mai vei ira na noqu meca, ni sa vakavolivoliti au na biau ni mate. Sa vakarerei au na waluvu ni ca. Sa voliti au na rarawa ni bulubulu. Sa yacovi au na icori ni mate. Ena noqu rarawa ka'u na tagi vei Jiova, ka'u sa tagi ga vua na noqu Kalou. A sa rogoca na domoqu ko koya mai na nona vale. A sa curuma na daligana na noqu tagi. Sa qai yavala na vanua ka sautaninini. Sa yavala tale ga na vu ni lomalagi, ka sa yavala ni sa cudru ko koya. Sa kuvu cake na kubou mai na ucuna, kei na bukawaqa mai na gusuna sa kana voli. Sa tutuvaki kina na qilaiso ni buka. Sa vakalolovirataka na lomalagi ko koya, ka lako sobu mai. A sa tu e ruku ni yavana na butobuto loaloa. Sa vodoka na jerupi ko koya, ka vuka. Sa rairai lako ena veitaba ni cagi. Sa cakava na butobuto me nona vale me voliti koya. Na wai butobuto o na olooloa ni lomalagi. Sa caudre na qilaiso ni bukawaqa, ena liva sa lako e matana. Sa kurukuru mai na lomalagi ko Jiova, a sa tabalaka cake na domona ko koya sa cecere sara. A sa vanataka na gasau ko koya ka dui vakasevi ira, na livaliva ka vakubutaki ira. A sa rairai na dreke ni wai ni wasaliwa. Sa vakavotui mai na yavu ni vuravura, ni sa vunauca ko Jiova, ni sa liwa na cagi ni ucuna. Sa talaki mai cake ko koya, ka tauri au, ka vueti au cake mai na wai e vuqa. Sa vakabulai au mai na noqu meca kaukauwa, mai vei ira era sa cati au, ni ra sa gumatua vei au. Era sa lako vakaca mai vei au ena siga ni noqu rarawa, ia sa tokoni au ko Jiova. Sa kauti au yani tale ga ki na vanua rabailevu. Sa vakabulai au, ni sa vinakati au. Sa sauma vei au o Jiova na noqu yalododonu, me vaka na savasava ni ligaqu sa sauma vei au. Ni'u a muria na sala i Jiova, ka sega ni lesu tani vakaca mai vua na noqu Kalou. Ni sa tu e mataqu na nona lewa kece ga. Ia na nona vunau ka'u a sega ni lesu tani mai kina. Ia ka'u a yalododonu vua. Ia ka'u a maroroi au mai na noqu ivalavala ca. A sa sauma kina vei au ko Jiova na noqu ivalavala dodonu, me vaka na noqu yalosavasava e matana. Vei koya sa yalololoma, ko ni na cakacaka vakayalololoma. Vei koya sa yalododonu, ko ni na cakacaka vakayalododonu. Vei koya sa yalosavasava, ko ni na cakacaka vakayalosavasava. Ia vei koya sa yalotakelo, ko ni na veivala kaya. Ia ko ni na vakabulai ira na tamata sa vakararawataki. A sa vakaraici ira na viavialevu na matamuni, mo ni vakabulai ira. Ni sa noqu cina ko i kemuni, Jiova. Ia ena vakararamataka na noqu butobuto ko Jiova. Ni sa i kemuni ka'u sa cici bula kina ena maliwa ni mataivalu. Ia sa i koya na noqu Kalou, ka'u sa ladeva kina na bai. Ko koya na Kalou, sa dodonu na nona ivalavala. Sa vakatovolei na vosa i Jiova, a isasabai ko koya vei ira kece ga era sa vakararavi vua. Ko cei tale sa Kalou, ko Jiova duadua ga? Ia ko cei tale sa kaukauwa, na noda Kalou duadua ga? Sa noqu koro ni valu na Kalou, a sa vakadodonutaka na noqu ilakolako ko koya. Sa cakava na yavaqu me tautauvata kei na yavadra na me kila, a sa vakaturi au ena noqu tikina cecere. Sa vakavulica na ligaqu me ia na ivalu, a sa musuki kina ena ligaqu na dakai kaukamea. O sa solia tale ga vei au na isasabai ko sa vakabulai au kina, a sa vakalevutaki au na nomu yalomalua. O a vakalalagataka vei au na noqu sala, a sa sega ni tidara kina na yavaqu. Au a vakasevi ira na noqu meca, ka vakarusai ira, ka'u a sega ni lesu tale mai, ka'u a vakaoti ira mada e liu. Ia ka'u a vakaoti ira, ka vuetaki ira, a ra sa sega ni tucake tale rawa. Io, era sa bale sobu e ruku ni yavaqu. Ni kemuni a vauci au ena kaukauwa me ia na ivalu. Kemuni a vakamalumalumutaki ira vei au era a tu cake vakaivalu vei au. O ni a vakanadakuya tale ga vei au na noqu meca, meu vakarusai ira kina era sa cati au. Era a rai voli, ka sega e dua me vakabula. Io, vei Jiova, ka sa sega ni vosa vei ira. Ka'u a qai vurumemeataki ira me vaka na kuvu ni qele. Ka'u a buturaki ira me vaka na urouro ena salatu, ka dui biubiuti ira. O ni a vakabulai au tale ga mai na nodra veileti na noqu tamata. O ni a maroroi au meu liu ena veimatanitu. Era na qaravi au na tamata, ka'u a sega ni kila. Ena vakarokorokotaki au ko ira na kai tani. Ni ra sa rogoci au, era na talairawarawa vei au. Era na malai yani na kai tani, a ra na lako ninini tu mai na nodra veitikina vuni. Sa bula ko Jiova, ia me vakacaucautaki na noqu kaukauwa. Ia me vakalevulevui na Kalou, o koya na kaukauwa ka'u sa bula kina. A Kalou ga ko koya ka cudruvaki au, ka vakamalumalumutaki ira na tamata vei au, ka kauti au tani mai vei ira na noqu meca. O ni a laveti au meu uasivi cake vei ira era tu cake vakaivalu vei au. Ko ni a vakabulai au mai na tamata dauravuravu. O koya oqo ka'u na vakamolimoli kina vei kemuni Jiova, ena kedra maliwa na lewe ni veivanua, ka seretaka na yacamuni. O koya ga na vale cecere ni bula vei koya na nona tui, ka sa ia na loloma vua ka lumuta ko koya, io, vei Tevita kei na nona kawa ka sega ni mudu. Wase 23. Oqo na kena iotioti ni vosa i Tevita. Sa kaya ko Tevita na luve i Jese, ia sa kaya na tamata sa vakatuburi cake, o koya ka lumuta na Kalou i Jekope, kei koya na daunivucu vinaka sara ni Isireli. Sa vosa ena gusuqu na Yalo i Jiova, sa tiko na yamequ tale ga na nona vosa. Sa kaya ko koya na nodra Kalou na Isireli, sa kaya vei au na nodra kaukauwa na Isireli, ko koya ka lewai ira na tamata vakadodonu, ka lewa tiko ena rerevaki koya na Kalou. Ia me vaka na rarama ena mataka, ni sa cadra na matanisiga. Na mataka sa sega kina na o, ni sa tubu mai na qele na co, ni sa cila vinaka na matanisiga, ni sa oti na uca. Ia ni sa sega ni vakaoqo vua na Kalou na noqu mataqali, sa cakava ga ko koya vei au na veiyalayalati tawamudu. Sa vakarau tu ena ka kece ga ka vakadeitaki, ia na ka kece ga meu bula kina, kei na ka kece ga ka'u sa gadreva, ena sega beka ni vakatubura ko koya? Ia na tamata ca kece ga era na vaka na voto ni kau sa biu, ni ra sa sega ni tauri rawa ena ligada. Ia na tamata sa via tauri ira, e dodonu me vakayaragi ena kaukamea kei na dia ni moto. A ra na visa vakaidina ena bukawaqa ena tikina ko ya. Oqo na yacadra na tamata qaqa i Tevita, o koya na Takimuanaiti, na liu vei iratou na lewe tolu. O koya ko Atino na Esinaiti, sa veivala kei ira na lewe 800. A sa mokuti ira ko koya ena dua na gauna. A sa muri koya ko Eliesa na luve i Toto na luve i Eoi, Sa dua vei iratou na lewe tolu na tamata qaqa eratou tiko vata kei Tevita, ni ratou sa bolei ira na kai Filisitia era sa soqoni vata mai kea ki na ivalu, a ra sa lako tani na Isireli. A sa tu cake ko koya, ka mokumokuti ira na kai Filisitia, ka sa malumalumu mai na ligana, a sa kabita na nona iseleiwau na ligana, a sa ka levu na veivakabulai ka ia ko Jiova ena siga koya. A sa muri koya ko ira na tamata me ra kauta wale ga na itoki ni valu. A sa muri koya ko Sama na luve i Aki, o koya mai na ulunivanua. A ra sa soqoni vata na kai Filisitia me ra kovekove ena dua na tiki ni were sa tei kece ga ena pini. A ra sa dro tani mai vei ira na kai Filisitia ko ira na tamata. A sa tu ko koya ena loma ni were, ka valataka ka mokuti ira na kai Filisitia. A sa kitaka na veivakabulai levu ko Jiova. A ratou sa lako sobu ko iratou e lewe tolu vei ira na lewe 30 sa liu. A ratou sa lako vei Tevita ki na qaravatu mai Etulama, ena vula i matua. A sa tiko vakaivalu mai na buca ko Refeimi na nodra mataivalu na kai Filisitia. A sa tiko ko Tevita ena koro ni drodro ena veisiga koya. A sa tiko mai Peceliema ena gauna koya na nodra ivalu na kai Filisitia. A sa mate ena viagunu ko Tevita ka kaya, ke sa dua mada me vagunuvi au ena wai mai na mataniwai mai Peceliema, ka tu mai na matamata ni koro, ia ko iratou na lewe tolu ka tamata qaqa, eratou basuka na nodra mataivalu na kai Filisitia, ka taki wai mai na mataniwai mai Peceliema, mai na matamata ni koro, a ratou sa kauta vei Tevita. Ia sa bese ni gunuva ko koya, a sa livia yani me ka ga vei Jiova. A sa kaya, I Jiova, me yawa vei au meu kitaka na ka oqo. Sa kedratou dra na tamata eratou sa dauvaka na mate se segai, ka sa bese kina ni gunuva ko koya. A ka oqo eratou sa kitaka na tamata qaqa tolutolu oqori. Ia ko Apisai na taci Joapi na luve i Seruaia sa turaga vei iratou na lewe tolu. A sa taura na nona moto me veivala kei ira e lewe 300, ka vakamatei ira. A sa rogo vata ko koya kei iratou na lewe tolu koya. Sa sega li ni dokai vakalevu cake vei iratou na lewe tolu? O koya oqo sa lesi kina me nodratou turaga, ia ka sa sega ni tautauvata kei iratou na lewe tolu oqori. Io, ko Penaia na luve i Jioata, a luvena e dua na tamata qaqa mai Kapisieli, ka cakava na ka levu e liu. Io, sa mokuta ko koya e lewe rua na tamata, e rau a vaka na laioni, e rau a kai Moapi. Sa lako sobu tale ga ka mokuta e dua na laioni ena dua na ikeli ena gauna ni uca vulavula. Sa mokuta tale ga e dua na kai Ijipita, ka tamata matavinaka. A sa taura e dua na moto ko koya na kai Ijipita, a sa lako sobu vua ko koya, ni sa taura ga na ititoko, ka sa kiliraka na moto mai na ligana na kai Ijipita, ka vakamatei koya ena nona moto ga. A ka oqo sa cakava ko Pinaia na luve i Jioata, a sa rogo vata ko koya kei iratou na lewe tolu na qaqa. Sa dokai vakalevu cake ko koya vei ira na lewe 30, a sa sega ni tautauvata kei iratou na lewe tolu oqori. A sa lesi koya kina ko Tevita me dua vei ira era sa dau bose vata kaya. Ko Asaeli na taci Joapi sa dua vei ira na lewe 30. Ko Elenani na luve i Toto na kai Peceliema. Ko Sama na kai Eroti. Ko Elika na kai Eroti. Ko Elesi na luve i Paliti. Ko Ira na luve i Ikesi na kai Tikoa. Ko Epieseri na kai Anacovi. Ko Minupunei na luve i Usa. Ko Salimoni na luve i Eoi. Ko Meerei na kai Nitofa. Ko Elepi na luve i Peana, e dua na kai Nitofa. Ko Itei na luve i Ripei mai Kipea, mai vei ira na Penijamini. Ko Pinaia na kai Piraconi. Ko Itei mai na uciwai mai Keasi. Ko Epi Aliponi na kai Arapa. Ko Asimavevece na kai Peurimi. Ko Elaiarapa na kai Seelipimi. Ko Jonacani e dua vei ira na luve i Jaseni. Ko Sama, o koya mai na ulunivanua. Ko Eiami na luve i Sarari, o koya mai na ulunivanua. Ko Elifeleti na luve i Easipai, na luvena na kai Meaka. Ko Iliami na luve i Eitofeli na kai Kilo. Ko Esirei na kai Kameli. ko Perei na kai Aripa, ko Ikiali na luve i Necani, o koya mai Sopa, ko Pani na luve i Kata, ko Seleki na luve i Amoni, ko Neeri na kai Pieroci, o koya sa dau colata na yaragi i Joapi na luve i Seruaia. Ko ira na luve i Jecesi, ko Karepi na luve i Jeceri, o Uraia na Itaiti. O ira kece ga era le 37. Wase 24. A sa cudru tale mai vei ira na Isireli ko Jiova, a sa vakauqeti Tevita ko koya vei ira, ka vaka, Mo laki wiliki ira na Isireli kei ira na Juta. A sa kaya na tui vei Joapi na kapiteni ni valu, erau tiko vata, kaya, Mo lako voli mada ena kedra maliwa na veimataqali kece ga ni Isireli mai Tani ka yacovi Pierisepa, ka wiliki ira na tamata, meu kila na kedra iwiliwili. A sa kaya vua na tui ko Joapi, Me vakaikuritaka vakadrau ko Jiova na nomuni Kalou na kedra iwiliwili na tamata, me raici ira tale ga ko koya na noqu turaga na tui. Ia ka cava ko ni sa vinakata kina na ka oqo na noqu turaga na tui? Ia sa gumatua na nona vosa na tui vei Joapi, vei ira tale ga na turaga ni valu. A sa lako tani mai vua na tui ko Joapi kei ira na turaga ni valu, me wiliki ira na tamata, io, na Isireli. A ra sa qalo kosova na Joritani, ka laki tiko ki Aroeri, mai na yasa ni koro ki na imatau, mai na loma ni buca nei Kata, ka donui Jaseri. Era sa qai lako ki Kiliati, kei na vanua ko Tatimi Otisi. A ra sa yaco ki Tani Jeani, ka lako voli ki Saitoni, ka yaco ki na koro vakabai ko Taia, kei na nodra veikoro kece ga na Evaiti, kei na kai Kenani. Ka ra lako yani vaka ki na mataniceva i Juta, ka yaco ki Pierisepa. Ia ni ra sa veilakoyaki voli ena vanua taucoko, era sa yaco ki Jerusalemi ni sa oti e 9 na vula ka 20 na bogi. A sa cavuta ko Joapi vua na tui na kedra iwiliwili na tamata, a sa le oba vaka-80 na tamata qaqa vei ira na Isireli, era sa vakayaragi ena iseleiwau. Ia ko ira na Juta era sa le 50 na oba na tamata. A sa beitaki Tevita na lomana ni sa wiliki ira oti na tamata. A sa kaya vei Jiova ko Tevita, Au sa kitaka na ca levu ena ka kau a cakava. Ia oqo, kemuni Jiova, mo ni kauta tani mada na noqu ivalavala ca, na nomuni tamata, niu sa cakava na ka lialia sara. A sa duri cake ko Tevita ena mataka, a sa lako mai na vosa i Jiova vei Kata na parofita, na rairai nei Tevita, a sa kaya, Mo laki kaya vei Tevita, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, E tolu na ka kau sa cavuta vei iko, mo digitaka e dua me vakayacora vei iko. A sa lako vei Tevita ko Kata, ka kaya vua, Me yacovi iko na dausiga e nomu vanua ka yabaki 7? Se mo dro tiko e matadra na nomu meca ka vula 3, ni ra sa vakasavi iko? Se me bogi tolu na mate levu ena nomu vanua? Mo lewa mada se cava na vosa meu kauta tale vua ka talai au mai. A sa kaya vei Kata ko Tevita, Au sa taqaya vakalevu me da lutu mada ki na liga i Jiova, ni sa levu na nona loloma, ia meu kakua ni lutu ki na liga ni tamata. A sa vakayacora ko Jiova na mate levu vei ira na Isireli ena mataka koya ka yacova na siga sa lokuca. A ra sa mate vei ira na tamata mai Tani ka yaco ki Pierisepa, e le vitu na oba na tamata. Ia ni sa dodoka na ligana na agilosi vaka ki Jerusalemi me vakarusa, sa qai veivutuni ko Jiova ena vuku ni rarawa. A sa kaya vua na agilosi na vakarusai ira tiko na tamata, Sa levu, me cegu oqo na ligamu. A sa tu na agilosi i Jiova ena rara ni samusila nei Arauna na Jepusaiti. Ia ni sa raica ko Tevita na agilosi ka mokuti ira na tamata, a sa vosa vei Jiova ka kaya, Mo ni raica, ko i au ga sa caka cala, io, kau sa kitaka na ka ca. Ia ko ira na sipi oqo, a cava era sa cakava? Me yaviti au ga kei ira na mataqali i tamaqu na ligamuni. A sa lako vei Tevita ena siga koya ko Kata, ka kaya vua, Mo lako cake, mo cakava e dua na icabocabo ni soro vei Jiova mai na rara ni samusila nei Arauna na Jepusaiti. Ka sa lako cake ko Tevita me vaka na vosa i Kata, me vaka ka vakarota ko Jiova. A sa rai voli ko Arauna, ka raica na tui kei ira na nona tamata ni ra lako mai vua. A sa lako yani ko Arauna, ka cuva vakatobocu ki na qele vua na tui. A sa kaya ko Arauna, Na cava e lako mai kina na noqu turaga na tui vei au, na nomuni tamata? A sa kaya ko Tevita, Me volia vei iko na rara ni samusila, meu cakava kina e dua na icabocabo ni soro vei Jiova, me mudu na mate levu vei ira na tamata. A sa kaya vei Tevita ko Arauna, Me taura ga na noqu turaga na tui, ka cabora na ka e vinaka vua. Raica, na pulumakau me isoro kama, ia me kena buka mo ni taura na iyaya ni samusila kei na iyaya ni pulumakau. A ka kece ga oqo sa solia vakaturaga ko Arauna vei koya na tui. Sa kaya tale ga vua na tui ko Arauna, Me vinakati kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. A sa kaya vei Arauna ko koya na tui, E segai, kau na volia vakaidina vei iko ena kena ivoli. Ia kau na sega ni vakacabora vei Jiova na noqu Kalou na isoro kama sa rawa wale ga. A sa volia ko Tevita na rara ni samusila kei na pulumakau ena sikeli siliva e 50. A sa cakava mai kea ko Tevita na icabocabo ni soro vei Jiova, ka vakacabora eso na isoro kama, ka so na isoro ni veivinakati. A sa vakamasuti Jiova ena vuku ni vanua, a sa mudu na mate levu vei ira na Isireli. Emeni.